Fórmula de derivación número 1. Derivada de una constante con respecto a x va a ser igual a 0. Constante igual a 8. Derivada de una constante que es la número 8 respecto a x igual a 0. Constante de menos 1/2 derivada de menos 1/2 respecto a x igual a 0. Fórmula de derivación número 2. Derivada de una variable respecto a sí misma va a ser siempre igual a 1. Derivada de t respecto a t, 1. Derivada de w respecto a w, 1. Derivada de x respecto a sí misma, la unidad. Fórmula de derivación número 3. Derivada con respecto a x de la suma de un número definito de funciones va a ser igual a la suma de cada una de sus derivadas. Ejemplo, derivar x menos 1/2. Derivada respecto a x de x menos 1/2 la podemos escribir como derivada de x respecto a x menos la derivada de 1/2 respecto a x. Para esto entonces, para esta parte utilizaríamos la fórmula 1, y para esta la fórmula número 2. ¿Qué dice la fórmula 1? Derivada de la variable respecto a sí mismo nos va a dar la unidad, menos derivada de una constante respecto a la variable nos da 0. Por tanto, la derivada de la función x menos 1/2 respecto a x es igual a la unidad. Fórmula de derivación número 4. Derivada de la constante por una función u respecto a x va a ser igual a la constante por la derivada de la función u respecto a x. Por ejemplo, si tenemos 4x sobre 3, ¿sí? Entonces podemos escribir esta función como derivada respecto a x de 4/3 que multiplica a x, donde 4/3 es la constante y x es la función u o x. Esto quiere decir entonces que lo podemos escribir como 4/3 derivado respecto a x de la función x. Y esto es igual a 4/3 y la derivada de la variable respecto a sí misma nos da la unidad. Por lo tanto, la derivada de la función 4x sobre 3 respecto a x es igual a 4/3. Ejemplo número 2. Derivar la función u igual a 5x menos 4. Entonces tenemos dos términos. Derivada de 5x respecto a x menos la derivada de 4 respecto a x. Esto es igual a 5 por la derivada con respecto a x de x menos la derivada de la constante 4 respecto a x. Esto nos queda, utilizando esta fórmula, 5 por la derivada de x respecto a x, que es la unidad, menos la derivada de una constante respecto a x, que es 0,
y esto es igual a 5. Por lo tanto, la derivada de 5x menos 4 respecto a x es igual a 5.